Suatu ketika Imam Abu Hamid Al-Ghazali yang menulis kitab Ihya Ulumuddin meninggal tahun 505 Hijrah. Tahun Masihinya mudah mengingatnya, 1111. Imam Al-Ghazali menengok tongkat di dalam tepi sungai. Dia tengok tongkat ni bengkok, setengah di atas, setengah dalam air, setengah di luar air, bengkok. Lepas tu dia tarik tongkat, ternyata tongkat ni lurus. Mata menipu. Kalau begitu mata menipu, mata bohong. Kalau begitu telinga menipu. Kadang dengar suara, Masya Allah sedapnya, Sallallahu ala Muhammad. Kita dengar suara, tapi bila jumpa langsung, kenapa suara engkau lain masa di YouTube? Iyalah, itu ada alat untuk merubah suara. Telinga tertipu, mata tertipu. Jadi sesuatu yang tak dapat ditipu hanya hati. Maka Imam Al-Ghazali melakukan khalwah. Khalwah yang dimaksud dalam tasawuf adalah tazkiyatun nafs, mensucikan hati. 11 tahun. Sampai akhirnya Allah berikan dalam hati dia boleh memandang, melihat dengan pandangan yang dikaruniakan Allah, yang disebut dengan ma'rifah, mengenal dengan sebenar pengenalan. Lalu orang bertanya kepada dia, hai Imam Al-Ghazali, iya, sampaikah engkau kepada maqam level ma'rifah itu? Iya. Apa ma'rifah itu? Kata Imam Al-Ghazali, nurun yaqdhifullahu fi qalbi abdi, cahaya yang ditembakkan Allah ke dalam hati hamba yang dia sukai, sehingga dia dapat pengetahuan yang sempurna daripada Allah. Selepas itu, itulah kitab yang pertama dia tulis, judulnya Al-Munqidh Minadh Dhalal, selamat daripada kesesatan. Amanah yang pertama yang perlu kita jaga adalah amanah janji kepada Allah, amanah tauhid, supaya kita jangan sampai berkhianat, masuk kepada syirik. Kerana kalau sudah sampai itu, hilanglah semua amal. La in asyrakta, kalau engkau khianati amanah tauhid ini, engkau syirik, la yahbatanna amaluka, maka semua amal engkau gugur, engkau mati dalam keadaan rugi. Infak engkau terbang, sedekah engkau melayang, sembahyang engkau hilang. Kerana apa? Kerana syirik mempersekutukan Allah. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Orang syirik tak ada ampunan dosanya. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Selain daripada syirik, insyaallah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah dalam Al-Qur'an, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan dalam keadaan muslim. Itulah yang kita katakan setiap awal pangkal sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, qabliyah, ba'diyah. Apa kata kita? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Aku ingin menjadi orang yang muslim, dan kita berharap akhir daripada keluarnya nafas kita, kalimah yang terakhir sebagaimana doa tuan-tuan guru kita, Allahumma ja'al akhir kalamina indan tihai ajalina, jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai, kalimah yang terakhir sekali keluar dari mulut adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu amanah yang pertama. Amanah yang seterusnya adalah dibagilah badan. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fuad, hati dan pikiran. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan disoal, ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mengapa sam'a dulu? Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin. Kami jadikan manusia itu dari nutfah yang bercampur. Thumma nabtalihi, kami uji, faj'alnahu sami'an basira. Ternyata nikmat yang pertama dibagi Allah memang telinga, pendengaran. Dan semuanya, hampir semua ayat Quran kalau sudah bercerita tentang dengar dengan tengok, dengar dulu. Sami'an basira. Inna sam'a wal basara. Rupa-rupanya manakala saya bagi tazkirah,
tentang surat Al-Insan. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Tiba-tiba datanglah catatan dari jamaah. Ustaz, ada kertas dari jamaah, saya baca. Ustaz Abdul Somad, ayat yang Ustaz baca tentang makhluk dalam rahim pertama kali dibagi pendengaran, selepas mendengar baru melihat. Itu memang benar menurut ilmu medik. Saya adalah seorang dokter spesialis kandungan. Memang betul. Mana mungkin Allah Ta'ala berkata tak betul. Jadi kalau ada hari ini orang membuktikan kebenaran Al-Quran, Allah hanya ingin tunjukkan bahwa Nabi Muhammad SAW bukan berkata dari akal fikirannya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dikirim oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang pertama diberikan Allah dengar. Dan memang kita lebih dulu mendengar daripada menengok. Awak kenal dengan Ustaz Abdul Somad? Oh iyalah, saya dah dengar tentang dia. Dah tengok? Belum lagi. Subuh ni lah nak tengok dia. Selama ni dengar saja. Hari ni tengok. Dulu orang mendengar tapi tak pernah menengok. Sekarang ni lah orang dengar tengok terus. Sebab dah ada YouTube, ada. Dulu orang tak kenal, dia hanya dengar Nabi Muhammad SAW, tapi dia tak tahu yang mana Muhammad SAW. Sebab hanya mendengar saja. Jadi orang pertama mendengar. Suatu ketika saya pergi ke Jakarta. Sampai di Jakarta, kami membagi bantuan infak beras kepada panti tempat saudara-saudara kita yang tak boleh menengok, dharir kafif, buta, tak boleh menengok. Kita minta kepada Ustaz Abdul Somad membagikan beras ini kepada saudara-saudara kita. Saya pun bagi salaman. Maka masa bersalaman itu, ada satu cikgu yang juga tak boleh menengok. Dia pegang badan saya. Oh, Ustaz Somad ni kurus, kata dia. Kenapa bercakap macam tu, kata saya. Saya dah lama dengar suara Ustaz. Suara tu besar. Saya sangka orangnya besar juga. Ustaz banyak makan ya, kata dia. Lama saya termenung. Oh, dia tak pernah menengok saya. Seumur hidup dia tak tengok. Sebab di YouTube pun dia hanya dengar suara saja. Orang lebih dulu mendengar. Maka semua yang kita dengar tapi kita tak tengok disebut dengan sam'iyat. Surga kita dengar, neraka kita dengar, alam barzah kita dengar, siratal mustaqim kita dengar, malaikat kita dengar, tapi kita tak tengok. Itulah beza kita dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad dia mendengar dan dia menengok. Bila Isra Mi'raj, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Kami buat Isra Mi'raj ini linuriyahu, supaya dia menengok, dia memandang, dia melihat yang sebelumnya hanya didengar saja, sekarang dia sudah memandang, melihat dengan nyata, senyata-nyatanya. Maka dzabal fuadu ma ra'a. Fuad, hati Muhammad SAW tak pernah berdusta tentang apa yang dia pandang, apa yang dia tengok semasa dia berada di Sidratul Muntaha. Kita hanya pada mendengar. Rasul sudah sampai pada melihat. Nah, pendengaran kita ini akan ditanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemana engkau guna pendengaran? Alhamdulillah ya Allah, guna mendengar salawat, guna mendengar tarhim, guna mendengar ayat Quran, guna mendengar murattal, guna mendengar tazkirah. Tapi manakala dia dipakai untuk mendengar yang tidak diridhai Allah, maka yuhasabu hisaban asira. Semuanya akan dihisab, semua akan dihitung kira. Maka kita selalu berdoa kepada Allah, wal afwa indal hisab. Maafkanlah kami ketika yang engkau mestinya ciptakan untuk mendengar kalam engkau, kami pakai untuk mendengar yang lain, menggunakan sesuatu yang semestinya di luar itu, maka disebut dengan khianat.
Orang yang memakai sesuai, maka dia adalah amanat. Amanah lawan khianah. Ini pendengaran kita gunakan pagi ini. Rasa-rasanya semua untuk yang baik-baik semua. Nanti petang siang yusbihu mu'minan, berapa banyak orang yang paginya beriman, wa yumsi kafiran, petangnya ingkar. Kita berharap subuh ini, petang, siang, sampailah mati kita istiqomah insyaallah. Inna sam'a wal basar, mata. Ada namanya wara', ada namanya mutawarri'. Kalau wara' itu memang orang yang wara', dia menunduk saja. Orang menunduk ini dua kemungkinan, wara' atau mengantuk. Ustaz Samad ni kalau tazkirah, dia cakap dia ni agak tajam, menyinggung perasaan lah. Saya tak ada menyindir. Saya belum pernah lagi menyindir, marah kalau ada jamaah yang mengantuk atau tertidur. Sebab apa? Sebab kalau jamaah tertidur atau mengantuk, itu tanda kaji itu masuk ke hati. Itu maknanya hati tenang. Wara menjaga mata, telinga, takut pada dosa. Sedangkan mutawarri mewarak-warakkan diri, sebenarnya tidak warak. Cerita warak dan mutawarri dalam Ar-Risalah Al-Qushairiyah Imam Abul Qasim Al-Qushairi, ulama tasawuf. Jadi ada orang-orang warak yang menuangkan air tadi, jariyah pembantu perempuan. Jadi dah dihidang cawan-cawan semua, datanglah jariyah tadi menuangkan air minum, menuangkan air. Datang seorang yang mutawarri, yang mewarak-warakkan diri. Kata dia, kamu semua ni katanya orang-orang warak, tapi kenapa kamu mahu dituangkan air oleh seorang perempuan? Mana boleh kita menengok perempuan? Kata orang-orang yang warak tadi, kami dah lama minum di sini, baru inilah tahu bahawa yang menuangkan air ni perempuan. Sebab selama ni kami tunduk saja, kami tak tahu. Tiba-tiba datang air, kami minum. Rupanya kamu menengok, kami tak tengok. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan mata. Jadi ada juga setengah pemuda bila tanya, kamu belum menikah? Kalau saya beristri, punya anak, nanti saya takut lupa kepada Allah. Oh, memanglah ada kitab namanya Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, ulama besar dari Suriah. Beliau menulis kitab Al-Ulama Al-Uzzab Alladzina Atharul Ilma Ala Zawaj. Ulama-ulama yang tak menikah, lajang hingga meninggal dunia kerana lebih mengutamakan ilmu daripada menikah. Di antaranya Imam Nawawi. Imam Nawawi yang menulis kitab Riyadhus Shalihin, lalu kemudian Al-Majmu' Syarah Muhadzab, Arba'un Nawawi, lalu kemudian mensyarah Sahih Muslim Al-Minhaj, syarah Sahih Muslim Al-Minhaj, sampai tak menikah. Lalu ada pemuda zaman sekarang ingin ikut macam Imam Nawawi. Kata saya, zaman Imam Nawawi dia tak menikah sebab zaman itu perempuan tu tertutup semua, yang nampak cuma biji mata dia saja. Zaman sekarang perempuan biji mata dia tertutup, yang lain terbuka, macam tu. Jadi zaman sekarang orang mau tak mau, suka tak suka, dia mesti untuk aghaddu lil basar, menikah. Jadi jangan sampai kita disangka orang warak, rupanya mutawarri, pura-pura warak. Hari ini kita ingin menjaga mata, tapi memanglah menjaga mata ini susah. Maka kita diajarkan, ya ma'syarasy syabab, wahai pemuda-pemuda, man istata'a minkumul ba'ata, sesiapa saja yang sudah mampu, falyatazawwaj, menikahlah. Fa innahu aghaddu lil basar, kerana menikah itu menjaga pandangan. Wa ahsanu lil farj, menjaga kemaluan. Faman lam yastati', sesiapa yang tiada mampu, fa alaihi bisawm, hendaklah dia banyak-banyak puasa sunat. Fa innahu lahu wija, maka itu menjadi penjaga bagi dia.